Mbala tsara korialy. Ty misy karazagna trangan-draha matetiky miseho amin'ny temps moderne misy antsika zao ty fa kanefa antsasaka ny fehitry na 98% ny fehitr'olo ndraikindraiky miconsidere ireto tranga reto ho anisany hoe sokajy filazana olo raiky hoe adala. Tanigna satsika tsara. Matetiky misy olo agnatin'ny fehitry eo fogno izy mahatsapa-tegna izy miavaka. Ino ma le fiavahana? Izy eo fo mahatsapa-tegna hoe tereny razagna fa hela taloha tagny. Fady fa hela taloha tagny amin'andro raiky fo zigny mandetry. Razagna fa hela taloha tagny maniry izy. Manontany anareo mpiralahy na anareo mpirahavavy zegny anao. Zay tsisy raha karaha zegny oro. Lany fagnahy anao very hevitry. Ro jiaby mieritreritra anao ny adala. Ndraikindraiky anao karaha resy lahatra hoe za ty daoko adala satria za mahita raha fa hela taloha tany firazanagna tany. Za iboahandry dadilaka nefa zay jiaby samy zafindrô. Za tiriny fady mare loatra. Lafa misy sasany mieritreritra anao zegny finteranao raha fo izy regny fa anao tsy konty niavaka amindrô satria nareo jiaby kibo raiky niboahana. Anao ndraikindraiky ampidirindreo agnatin'ny sokajin'olo adala ziska anao karaha ndraikindraiky resy lahatra. Amin'ny fotoagna za magnano vidéo ty maro amitsika mizaha ao efa resino havagna lahatra satria tafetritra izy tegna ny adala. Ke niany ty za naveto ampahery anao aby regny satria atsika jiaby agnisany tafiditra agnatin'ny sokajiny nataonao adala io, nataony hoe havagna zegny fa hoe adala. Ino ma fiantsogna karazan'olo aby regny? Amin'ny volam-bazaha izy regny zegny ka igny hoe l'élu. Fa mitsika gasy hoe regny natao hoe olo raiky nantsohin-drazana. Anao zegny safidin-drazana satria zegny taux de vibration nao ambony ke mety amindrô anao satria anao mety avita mission. Maromaro mission mety hoe agnarigna raha amin'ny fehitrinareo ao na mety hoe misy raha marary zegny amin'ny fehitrinareo ao. Ke izy koa raha ohatra hoe nahita vidéo ataoko ty nao niany ty tranga jiaby nivolaniko teo regny tsy adala anao. Normal tsara be anao ary le havanao nagnanao adala regny ro tsy adala koa fa saingy hoe ro tsy macomprendre anao. Tsy foitandrô, tsy haindrô zegny le raha zegny en tant que izy koa tsy olo mandaligny resaka spirituel. Ke mety tafiagnotany tegna anao ino raha tokony ataoko? Karaha ataony tamin'ny kanaka nagnano fandaligna zegny za tamin'ny resaka spirituel. Raha ohatra ma le razagna le mikaiky anao io efa razagna efa taloha be tagny fa tsy hainareo traceny. Commence anao magnano recherche anao magnano trace. Magnaraka trace izy regny jusqu'à izy hitanao. Satria le havanao tsy boahany zegny regny jamais de la vie ronde agnampy anao satria nagnino ro tsy tery. Ro tsy tereny regny. Ary anao tsy tokony miambigny ro zegny hoe ho hagnano zegny anao vo hagnano amizy regny. Anao za raiky go ataova recherche anao jusqu'à anao mahita ny marigny. Fa aza mitany regny le volagna le havanao mandatanao matin midi soir regny hoe anao adala atsika jiaby zafin'olo zegny anao za raiky fo farany anderan'ny fady zegny nino loatra manao. Anao karaha zay fo. Atsika jiaby kibo raiky niboahana zay tsy tireny zegny anao za raiky fo tireny zegny. Razagna io komanery samby amin'ny saranganana. Misy araiky fa mifetrinao telo fa mifetra tegna tireny mare. Sasany tsy dia tireny loatra. Zegny edy avy olo samby amin'ny vintagna misy izy. Ka iregny tranga regny zegny no antsoina hoe razagna magnantso. Maro be olo tratran'izy io. Misy olo fa mipetraka lavitry fa mihevin-tegna izy vazaha andafy agny tratran'izegny. Misy eto Madagasikara eto fogno niala baka atsimo izy nandeha nagnavaratra efa fa tsy mivetsivetsy raha momba razagna anany agny efa taranaka fa décennie elaela agny tireny razagna igny mila mandeha nitany razagna lavitry be atsimo agny. Misy sasany mbola marindrina eto fo tany misy izy fa efa mihevin-tegna fa hoe asa izy nivavaka na nandeha nagnano finoagna hafa efa tsy tia lala zegny amin'ny raha momba firazanagna. Razagna magnantso igny amizay rehefa magnantso izy amin'ny génération afara agny lany fagnahy zegny hoe le anao tratran'izigny hoe anao tafihevin-tegna hoe adala satria anao mahita raha tsy fohita amin'ny tsindrimandry anao amin'ny fiainagna andavanandro zegny anao karaha anao za raiky fo zegny tegna mivécu raha mare. Karaha anao za raiky fo zegny tegna nanderan'ny fady. Anao pitiky mahazo raha fady anareo igny anao kalikaly ho faty. Kanefa ary namanao sasany miseky aby amin'ny raha fady anareo regny tsy marary. Ke izy koa anao naharegny raha volaniko ty heto
Manomboko niany arema fagnahinao. Njona zegny voninahitrinao satria za hitanao izy mba agnisany ny vécu zegny. Ny haiko raha jiaby zegny. Za hitanareo zio io, za tsy adala. Haiko za tombony. Na tamin'ny fotoagna rô na za nataon'olo adala, za nahatsikatry fa tsy karaha ty ataon'olo adala zegny. Fotony haiko magnavaka ny adala, haiko magnavaka raha raiky hoe misy raha tokony hoe haremigny. Ke zegny sy zegny ma ny fampianarana andesitsika niany hoe fakahirezana zegny sady hoe fomba raiky andesiko mitahy anareo hoe zegny hotratrany hoe cas zegny le phénomène io. Fa amaranako izy ma tsy adinantsika fa ny page-tsika eto tsisy sponsorisé officiel ka aza digna manohagna raha ataontsika amin'ny page-tsika eto, aza digna magnano contribution satria hoe ny raha miaraka atao kôny izy rô zegny tsy mba mavesatra. Karaha zay koa maranako izy faramparany hoe aza digna mampiasa application tap send raha ohatra anao andefa vola baka agny andafy amin'ny tany arabo, andafy en Europe io, aux États-Unis, Canada, zegny azahoanao 15 € de bonus amin'ny premier transfert na 17 $ de bonus amin'ny premier transfert raha ohatra anao amin'ny firenena zay mampiasa dollar karaha ataony hoe Canada, États-Unis, Australie. Veloma samy tsara, samy maivagna antsika jiaby mitandregny.